Suru khamri lo dola. Surung le kaya abi kinsem tiung not sigin jonggu leng ka thituni. Abi sa tiol sa di kaga palden sa. Olom do alang kayu abi kol kayu thuni abi dang ari kaga ari tingsem tiung sisi sri zang ni ampung di dengga. Tiol song un lionun golani abi kol kayu dut ni kayu ga alang ne kayu chulban non de bang. Ben abi zinong sa kat muzong sitet ajik ajik si bam ga abi kabi aki ni bam ga anara abi kumdung leng kyung chong la ni bam. Kesem re udet abriang re mayen ga leng kyung sare. Olom do alang kayu da bi nyukung sa di ka thinan ga, nyukung sa di ka nge. Abi nyukung sa bik nge bola. Nyukung sa bik, are nyukung sa bik sa, akak sa amo. Ona. Nong de sitet agyap ni bam ga abi. Alang abi nyukung, nyukung kala nyukung sejang ni. Po. Lodola surbo khamri gunrong kuprong mi chong rem ka arik sesa mutun chija chong blog zubu ren ren ni song gunem ka surbo khamri mo lodola un arim tulo thep ka surong tusa kayu lat buga abi un tusa kayu kai nyukung leng kol kanong un na lek no re surong abi kuyu palden leng chom ga olom do daban alang tulo ngunun surong sesek nim ga. Olom do alang surong re kayu alang shu azom jong ju re kayu thal dukpa punjok ka kol kanong shi buga mon tem song sa sri sri mon zang zang mon tem song ni bam gun la ure sa long ka dong pril mat nung resource mat nung nong che duni go kayu ga. Olom do alang kayu rabi kitchen ka non det bam ga tulo sa azom zom ka unare kayu sibi nong shu panjok thang nong che duni ga alang abi kubi sa tiol sa. Palden tiol sa abi lisa kitchen juno uran ni song lisa song sa breakfast khajo shi ni lon. Pide mulo na ni. Oi, te ji um se lagi ure. Ji sa nani. Palden ade shi sa palden. Ego. Ade de lisa ma ga. Mugan na ade lisa mugan na. Lisa ade. Am, chia song thong sidra. To kai. Ego. Abi. Kai sa tulo sa zom ni bam ga. Bread ni bam, kurdung ni bam. Lang kayu gun la azom zong zu bana ga ang punjok tham tho. Non de bam ga bi tiol sung ana han han non de bam. Palden dip jung kinjang eta. Putni sa tiol kani ga. Um dalang kayu re. Ang punjok tham tho non de mo lang. Are re ru ma ru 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 kung. Sumak thak tuk tong anta are papri thak tuk tong tong muduk muduk tong sa thak tuk tong ther suka. Are dugum ru lim bre. Kuncho ring kare bet li suka. Dorji. Abi re. Kai sa tiol dorji ka. Hui tu leng ne bam phok la thik bu bam pa. Punjok ka srong suka tiol chet pu. Are re bom ni bom no. Fot bu sa ten ka. Fot bu play hem tu ni ko. Fot bu ka reaction ne so chung ka. Ripjung sa kinjang achure. Ti tolo loi theu. Son, son, son. Dorji son. Khamri ma anyu song. Kuchung thang nang bola. Khamri ma. Are, long sana re, mujot bola re re nyot re. Alang re, alam chok na thang bola. Le. Last la, dorbi, sisi mon song, ni bam ko kayu bai se, anyu song kala puse le. Khamri anam. Kuchung. Football sitet agi apni bam ga. Dorbi, abi punjo kare sungu na bugai. Are dorbi re jombu mana? Mi arik le mi. Mobe. Ren ren isong are dorbi sabriang. Thiak nong me gos abi blog nang chingka sung mong nong chukmo. Sutet thamul ni bam abre. Comment section ma comment kar. Abire fukup dor ni bam ga, abire akna dani abire. Are re nilop dor li bam ga. Chiba kayu liang kare namchuk dor lai share. Are re o shu de ka juk tha shugo. Are lhom na thabre kam athlete athlete ni shu. Charap charap dik shu. Kok do ari mun chari re. Are dorbi la tha shumbu dorbi do mas sen la are sa brang re kain mayan ga. Ren ren yu song no yonong gong abi. Vlog nang singka, comment nang singka sungba no ngun shuka. Are re mung dor li shu. Are re poisonous mushroom are re kain tha jang le mayun are dorbi are re. Are re sungtuk li shuka. Are lam re chi arok la juk thong shu. Are sungtuk re. Ina bire gun la thya ga are re surong bi linan. Thya kachu kayunan. Are re kujo, kujo linan thya kayam kachu. Are re shu abi dorbi li go. Are dorbi li go no first time siba ma bire. Main are dorbi sab re shupu. State muduk muduk sa tong sa dorbi chong ni bam ga. State de kaino abrang thak mungkin ga. Men na du mai ni bujang siba mare dorbi re. Ture kaisa cameraman ni ga. Dorjini de brongkup. Kusimlak. Lang abi sugor kanyat katbu, sugor milwa non katbu. Are de shuri shoi. Dorja de. Rong nom de buro khote li bam ga. Rung kun chorom la. Are de supari jang juk na thakat bu kai. Chol ho, are shu bu. Are re buro khate di shuka. Alang rong ning kare mayin shu di puka. Are re kaino supari jang juk na thakat buka. Alang mikan ka fak no, punthok ka fak no re. Police re local ka song re kaino, sitha re achok kun chide. Utha bare kain tha. Are aju la tha shu kaino. Utet re kushu re mutin are sa shu di jang flavor re. Ajuk. Munin ga seta fakna de thasi ore sare. Fakut ajuk arium munchu ga akhri ni sha are sare. Ulo mana are sa zurthap mana thabam ga. Are re lang adok siri pong ga thabam pu. Re seta mayen go. Anta are re adok siu hun pa thabam pu. Are re alang Boro Khati, abi kyol na libre Boro Khati, are re maji jong dok ba ga, mindiop jong dok ba re, are tha mon are tha silem ga. O mana da are re abrang la Boro Khati, Boro. Maji jong shishu dok sare, anta sigrek jong shishu mindiop jong dok ba re, are sa zurthap ma tambu. Ajang sugor kolom mam khui re, abi re glu nong ga me cho, chuba chen chim ga. Abi re dorji ung mun ung thong bam ga abi. Alang ne kayu atang thal non gat bu. Are na thal. Dorji, ung siri jang ni bam. Rum ma abi dang do. Ung thong du. Dorbi. Dibjing dorbi ar sabrang shu go. क्या कलेक्ट गरौँ न? Paltin dorbi ar sabrang shu kyo? चिप्ले चौली छ। Mayan. चिप्लेले के भन्छ त्यो? Ahet bu dorbi. Olom do alang kayu re kam dop. Toba do khenon ga. Mon tem re utet charu agyap. Munin thu abi re ga dorbi song re ktap muduk muduk tong sa dorbi song ni bam ga abi re. Uri ktap kainon song isi sinen ye thakot ga. Olom do alang kayu thul thul nong det bam alang ore mon tem sa tun ka do dong lung nong det bam. Nguk ka alang siri jang, siri jang sa mon tem pong ni bam pu ga de. Punjok du bare ka siri ware ka ga. Akhire kui sa tham. Tyo lem photographer alo ma bwase mo mi jong. Dano bat ma shu bam pu la ka net bwase abi ga. Are dorbi ka bam ma. Dorbi are re. Shu dorbi ga dorji. Mayan. Lomdung lomdung agyap do pian lan ga. Lang de lom khunjang kam yo bam. O do gulung la kayu. Lomam try mat na lomam ga. Kapi khan han han non de dam ga. Abi dorji ne du plin ko shuni. Lang sorong na kaya bi liang are ka tingchim tingchim liang kalat na dok are kalat na lom na se dorbi song sa ubina abi. Tuntau bi. Aja tu ni tuntau bi song sa mimi kong leo na thosho bina. Are tu gum lang kayu bin chiba lalong kyung kyung ka lalong na re. Are ta bu kyung ka si yang mu site ni ubi kon kayu li li ka nong na. Chun kung song na are sa briang pong. Shupu yang dina vet na re. Lang kayu research macho dong. Lang lom da thang kayu kung ka nong nga, kung lam na lep nga, lang ne chul, la nong nga bu, abis gon yet bene mil mil la nong nga bu ga, phil phil ban nong bare kayu, ajo bong sa li ni bam pa, una mat ba kayu re, ru nun, lang chul chul, di tam tho la nong di tam ga, ar su gon nung yet kat bu ga, abi re rusa, rusa dung ni bam ga. Agyap do but thoni bam abi re ru dung bong. Palen kayu alang do garam chen mana? Ha? Kinjang malak malak yu. Chito, chito. Bibjong malak yu. Ki bhai, ki mir ga. Ado gyap do kiduk ni bam ga. Punjok ka lom sim bure. Sugor ne liu ne sibi sibi thet gat bu longbrop ne liu ne ga. Sorry. Alam kiduk man ne. Ron gat bu ga. Layet gat bu sugor lom. Dibjung glu shimo, glu ko chiba ungkyang ga cho shimo. Alane kayu dopa nahan do khilat non ga. Palden are chok ga. Datet ga re. Shugo. Do ga. Are do sabeng shugo. Chin do. Are rong rong song de ke deptom ni ki pujo de pa deptom ni are. Are chong song de pa me kitu song deptom ni. Chong song de deptom ni. Are re. Pun song do ni sing are. Pun song do. Olom thu alang kayu re. Pun chong do. Kanon det bam ka. Rongjing yat ma bisi. Lei. Jong sok ing de. Lei. Kong tin chu do lak mani si bra. Lei. Asa si mun. Bere kaino. Kungchong dopchong ikna thapgat buga. Palin chiman thapgat buga de. Abere nga meng, nga choreng. Ade Rungong leng. Kyung do. Rungyong leng. Pukhuri tamthore kayu monongga achure ungdola nimbu ma ya nam kare ga alangre. Chung non to ade son non buma. Alang setek set kare. Onan mat nare kayu alang ungdo chure monongga. Alang lam sik sik. Li lola labunggat buniga. Kayu sibi non dem palin. Ya alang de la de la li kare mugon cheleng kare punjok kanonggat buma. Ung thong kanonggat ung unun. Sijak kabi kayu ung thong ka ung store mat leng ni bam ka bire. Lang abi ung thong gat buka. Ung lo fakka dong unon. Ari duk le. Pani ma? Oh, duk ya de kana pani. Alang abi kayu de ya. Do ni mo leng ka choyon ga. ठुलो छ नि पोखरी। पोखरी थियो कि, तर यो हाम्रो बाजे बज्यूले चाहिँ अब यो पहिलाकै MGNREGA तिर चाहिँ यो लगायो कि। ए, सिमेन्ट हो? तर सिमेन्ट चाहिँ दुश्मन रहेछ नि फेरि ब्याटम्यानको कि। पर्कुलेसन गरिदिँदो रहेछ नि। दुश्मन, दुश्मन। नि आफ्नो जग्गामा चाहिँ याद गर्नु पर्ने नि, आफ्नो जग्गामा वेटल्यान्डहरू छ भने चाहिँ नि, त्यो लेकहरूलाई चाहिँ त्यो बाउन्ड्री लगाउँछु भने चाहिँ त्यो चाहिँ नसोच्ने रहेछ, नसोच्ने रहेछ। टाइल्स लगाउनु चाहिँ कुनि है? यो चाहिँ होइन, यहाँ चाहिँ छ नि, नानी र आमा चाहिँ छ नि, डुबेर चाहिँ छ नि, तल अर्को जग्गा निस्केको भन्छ नि। यसको चाहिँ केटा र केटी, यो चाहिँ केटी हो यो भन्छ हामीले चाहिँ। पोखरी। केटी पोखरी भन्छ कि। पोथी यो चाहिँ? यो चाहिँ तल अर्को यसमा, तल रोडकै छेउमा एउटा लेक छ कि, त्यहाँ निस्किएको भन्छ नि। यहाँ डुब्दाखेरि चाहिँ? त्यहाँ भित्र नपस्यो त्यहाँ। Athuri buk lo da inga. अलिक अगाडि आउनु नि। हल्का उयो गरिकन। डर नदेखाइकन आउनु अलिकति। Abere buk lo da imbu. No, no, no. Ambo. Dibjung mai na bono chuksingo.